Ti si već koliko? 3 nedelje već tu? Tačno. Znači ulazak, Berković ima. I Marija Kulić. 225. Možda nije ovo. Neće do 3 komada. I Maki. 3? Maja. Ma nemoj više, 3 gužva ćemo se brš. Ma koga briga, znaš ti koliko me interesuje ko će doći? A ja, oni su sad. Neće doći niko ko već nije bio ili ko može da napravi neko svetsko čudo. E, Dino! Šta me briga? Ovo radi od mene. Mateja, pogledaj kakve su me. Ovi ko pederi stvarno, ne stope. Uzeš malo lici da uvuđe. Ali ti lepe obrve imaš, ko majmun. Da. A vidi ovu, ova je prevarantica, vrsna. E da mi je se riješiti. Tebe, da mi ste se riješiti. Kad bi ušao taj čorba da mi pomogne da ti se riješiti. Kako si ti kloš? Ti to tako ti... Zaljebavam se, ne zaljevaj, ajde. Kao otvorila da gutlja je popije. Nemoj joj pa, nemoj joj zezat. Jušo čorba, ja bi te još pogurao. Viš ti kakav si ti klošar? Hote naprvo. A onda, vidiš ti koja si ti džubre? I vas dvoje lijepo. Pub. Kod Miće. Tamo u pub, za vas dvoje madrac. Tamo neka kuva ono na svoje. Tamo. Kako kreta. A pravi par su mi, ona i taj čorba. Što vam radite? Oni idu zajedno. Stvarno? A čekaj, pitam. Livaković ste mi, po ponašanju ste mi, po stilu. Samo imamo, on, taj dečko, ja smo imali samo mnogo dobru energiju. Sve neću nikad ništa kažem loše, ne mislim loše. A ti sa svakim imaš dobru energiju? Pa ne. Tako ne. Sve sporedne. Sešću, na njega. Ajde sve. Ne moraš, hvala ti. Nemoj se vješat, daj se barem ponašaj danas normalno. Danas si džubre. Zašto? Zato. Nemoj me lovit za vrat. Nemoj me lovit za vrat. Za vrat. Zato, pa što? To ti je sabotačka, pa zato. Jer napravim ti napravim oko, sad uradimo ovo i povučem ti ovako. Zamisli ti što bi ti napravio. Samo je lako, na primjer. Samo zabetoniram i krenem. Da. Od ozgo na dole. Što? Zašto? Zato što si džukela. Zašto sam džukela? Ti se smješkao? Ne, kome se smješkao? Ma kome se smješkao? Kome? Kome? Zato kad smo čarnice spomenuli, ti je sad smješkao. Ti, zato što spomniš mi smješkao, na koji način ti to izgovaraš? Kad je džedali spomenuo? Nisam. Ne, nisam se smješkao. Ti se smješkao? Nisam. Ja bih volio da dođe. Odmah bi te u pub smjeste. Ti i on i madrac bi vam dao. I mi će zbacili. Bi vam dao madračići. I mi će zbacili. Put lagano, vi i svoj pas. A koje su ti to fore, ne razumem? I vaš pas. Pitam te, koje su ti to fore da si tako pričaš sad? Jeli? Pitam te. Smrdljivica? Ogrebat ću te. Da, tek ću to mi reći. Te, hoću. Smrdljivica. Hoću. Kako ti pričaš? Pusti me, napravit ću ti kaosa. Pusti me, hoću, zato što si džubre. Ja tebe pitam. Zašto si džubre? Zato što si džubre. Imaš ovo se sa mnom, onda dođeš tako pričaš. Znaš šta tebe reći? Pusti mi ruke istog trenutka. Najzbiljeti kada. Smiri se, ajde, šalim se. Ne šalim se. Poslednji put tako razgovaraš sa mnom. Veruj mi, jebaću ti mater. Jesi me čuo? Najzbiljnije ti kažem. Jesi me čuo? Da. Aha, kažeš. A? Jeli? Šta? Šta? A što štitaš? Zato što si klošan. Nemoj biti agresivan. Pričaj sa mnom, zajebavaj ti mene. Zašto moraš na agresiju? Zato što si klošan. Ti si zajebao. Pusti mi ruke, najzbiljnije ti kažem. Pusti mi ruku istog trenutka. Veruj mi. Grebaš. Hoćeš mi pustiš ruku? Stani, lijepa priča. Pusti mi ruku. Civiliziraj. Pusti mi ruku. Evo lagano. Pusti mi ruku odmah. Civiliziraj. Odmah mi pusti ruke. Civiliziraj sad. Još jednom se tako našali. Kako smo mi to sazao kurom 2 puta. Nemoj, pusti ruke da bi ti grebala i lovila za vrat. Naravno, zašto si prvi počeo da provociraš? Ne, ti se prva nasmijala. Ne, nisam se nasmijala. Nemoj tražiš izgleda. Okej, ajde sad. Jesi ga čuo? Ej, gađi ti ljudi. Daj se ponašaj više, dokada ćeš klošarka biti. Dokad misliš biti klošar? Dokad me provociraš. Biću mnogo gora, ne klošarka, nego mnogo gora. Dokad misliš seljančura biti najveća na svijetu? Dokad jeva? Đubre, jedno kvara. Seljana jeva. Idi traži reporterku, pička ti materina. Zato što je klošar, bre. Klošar je jedan klasičan. Da, ja bi onda od mene ako sam klošar. A vidit ću sad što ću te napraviti. A daj, od djebi. Jesi svestan? A ovo... Majo, ne ti radi. Majo, nije jedini. Nemoj, Majo! Ovo je ti galupa na leđa. Nemoj, slovići. Ju nije, Majo. Jesi doma? Čekaj jebemo, mate! Osim da ti govorim reći. Ajde. Ajde. Stisni kočnicu na seljačizam. ABS. Kakav klošar je god. A ne, ti se primaš, da se zebaš prda se. Pusti ga u pičku mati, isključi se. O jeba, budite normalni, bar jedno već. Ne jebaćeš. A verujem da ćeš ne jebati. Da, bre. Viš ti koji je klošar? Pa neću što meni to treba, dečko. Pa neću što da ga pustim, da ima odnose samo, ne sačekaj glumac. Da ima odnose samo, ja ne mi pričao čovjek. Vidite dva mačora, ali su zapričali. Hoćete mlijeka malo da vam donesem? A? Viska se malo da imate šta gricnuto s pričom. Donese malo mlijeka i viska se malo uz priču da imate. Pravi si giliter, jel. Za mene si se od mačka neka.